Neyse işte video çekiyoruz. Yine oyunlardan çekelim. En son göstermediğim silahları göstereceğim. Şöyle bıçakla başlayalım. Bıçak var. Davaca var. Bir de şu var. Şöyle göstermemiştim. Şu anda da göstereyim. Bir bunu gösterdim. Şu. Bir de şu var. Şöyle. Şurada geç. Bu var. Bu var. Burada görüyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. İşte bunlar var. Sonra benim. Sarılmış mı? Aynen abi sarılmış etmişim. Kulaklığı takmadım. Hatta diye bu aralar videoya özen göstermeyeceğim. Hatta video bile çekmeyeceğim. Yapabiliriz. Bu son videom. Çünkü ne abonem var ne bir şeyim var. Ve aradaki en kötü o sizin yüzünden çok kanalıyım. Bu için size bu bölümden küfür edeceğim ki daha gelecek yorumlarda küfür duymayayım. Yani bir abone istiyoruz ya. Bir abone çabuk zor abone koyayım. Bir abone ya. Bir abone çabuk zor abone koyayım. Çabuk zor alttaki abone butonuna basmak. Video en zor şey mi? He? Ya en zor şeyi ki yapmıyoruz bir abone. Benim yanımda 3 video atan Türk var. Tam adamın 5 milyon abonesi var. Haksızlık. Bana 0 veriyoruz, onlara 3 milyon veriyoruz. Bu video burada bitmiştir. Ağzına sıçtıklarımı. Amına koyayım ben sizi.